Kokborokni Roman script jwngjalno twiwi February 14 salmari phungni simi Bubagrakhor Aguli khobwi haste gwnangwi kaichi thaio human chain swnamwi protest khlainai khorang tisanai United Movement Roman Script Committee saklaikha Sangrongsalo TSF bai TISF kokthumni bisingtwi Roman script sanwi February 14 salmario Agartalao human chain chobao ongkhornai United Movement Roman Script Committee. Tini chwng United Movement Committee for Roman Script, oro TSF tai TISF bai chubaljak. Phainai 14 tarik February 2026, chwng human chain demonstration khaina thang tongo. Roman script ni sanmungno twinai, Kokborok, chini Kokborok kokno twinai. Aboni bagwi chwng planning khaikha, bagwi khainai khaiya. Aboni twi ang brief khlainani, bahai khe wngnai, bo jaga thaio wngnai. Abono brief khlainani bagwi ang TSF ni General Secretary, borom gwnang Hamulu Jamatia, ang bono, abono bo thaio wngnai, bo wngnai, abono saklaini bagwi ang bono jora yapharnai. Hambai, chini Vice President John tei TSF ni President Sajwa tei joto media fraternity ni ono hambai. Swkango tei joto borok leaders tongnaino. Chwng 14 February bwskangni 2026, chwng Roman script no tei kaisa human chain khlaina thangwi tongo. Chwng kwdwkma salrokni thangnai rogo bo chwng khlaiya. Haiphano baksa tongwi mano. Nirok movement to khaio, but kwchar kwchar baksa. Chwng bathai movement na continue no khaio. Chwng je mansak chini phan tongsak, chwng movement continue no khaiwi tongo. So chwng 14 February 2026, Saturday, bwskangni Saturday o chwng omono uansuk laikha. Kwrwng kwrwng jagao chwng human chain hai khe rally chwng khaijaknai with placard, poster, banner tei aro 10 place o chwng finalize khaikha. Agartala, Khowai, Bisramganj, Teliamura, Monu, Ambassa, Gondatwisa tei Sabrum tei Killa. O 10 ta jaga chwng finalize khaikha. Tei time hinkhe chwng jani ja je suitable, tabok Agartala o kokni kok 11, hai khe 12 o khaijak hwnkhe jani ja area o no time chwng fix khailiya, haiphano je suitable time o chwng amo khailai sinai chwng chonglai. So ang omono koinai, chwng TSF, TISF tei joto organization miligwi o movement no carry on khai tongo. Ang student specially tei lukuno koinai. Chwng oro mungsa party color phunukya, hai khe chini student organization ni chwng banner bo phunukya. Tani hwnle, it is a public movement. Chwng omo ma businai. Chwng thangnai bo Delhi porjonto thangkha, CBSE board o chairman bai malaigo. So chwng omo chini bagwi khai, but for our future generation chwng omo businai. So ang joto lukuno koinai, nirok full support khaigani bagwi. You may be from different political party, different organization. Tei ang invite khainai, not only the Kokborok speaking or student organization, hai khe borokni organization simi. I would like to appeal all the student organization and social organization, even the non-Kokborok speakers. You should understand this is not only movement for the Kokborok speaker only, but even yours movement chwng ma busigranai. Boni bagwi ang jotto Tripura hasteni lukurokno koinai, nirok o movement o participate khaigani bagwi, tei bwskangni salo bo loge rogani bagwi ang koinai. So kha khaigwi chini 14 February ni movement amo success wngano hwnwi. So chini koimung omono tongnai. Delhi o sai se rohorjak kha, o taklai wngliya khe o je tabuk choba khlaimani, tamo naharmung tai tong? Naidi, borok taklai wde wngnai wngya swk amono naigwi tongya. Chini movement continue wngnai. 50 years rogwi chwng movement khai phaiwi tongo. India movement khaigwi 200 years ni pore se freedom man. So chwng khathwi tai kwrwi. Borok jeswk phano sathwng. Chwng chini Tiprasa, chwng thansa ma wngnai. Nwng jepha political field o tongthwng. Tabok chwng naikhe thangkha hwnkhe je state o government chalok tongnai, chini borok rok, nirok ma businai, nirok bo kok kisa thai. Tani hwnbaile chwng nugwi tongo je regional political party ni leaders rok simi, MLA minister rok simi o kok sai tongkha. So, borokni bwsa bo to school pore ble na, English medium ni pore de. So, chwng omo ma businai, borok bo pressure ma rwnai. And public omo ma businai that Omo student organization simi samung ya, but as a whole, chwng minister, MLA rokno pressure ma rwnai, borok tani bai kok tisaya. So chwng omo businai, tei chwng kha thwi kwrwi, chini movement continue no khainai. Kha khai khe chwng manai, chwng bwkha chikon khe le wngya, hai phano chwng je mansak chwng continue no khai thangnai, omo no chini koimung tongnai. Time bai thai kisa thai wngwi thangkha. Chwng gathering wngnai Astobol o. Tai Astobol to Circuit House. Abo chwng aro simi human chain khlainai, demonstration tongnai, placards tei tai banner tei. Time hwnkha khe chwng gathering khlainai 11ta o. Abo wngkha Circuit House to Astobol, a jagao chwng human chain chwng chini movement khlainai. Abono bwskangni 14 tarik February a dino, a salo. Haini bagwi joto Tiprasa lukurokno Agartala tongnairokno, buma, bupha, bwsa bwtwi students rokno kobogo a jorao phainai. Dophani bagwi chwng movement no ongkhornani bagwi ani kobokmung, chini United Movement Committee ni wngwi chini kobokmung tongnai abono. Nijini script, nijini script hwn samani, Kokborok nijini script to tong. Proshno abo to tong. Agini simi to tong. Kwrwi. Hwnkhe chwng jesa phano adopt khlaina hamani. Kwbangma kok tongo, basa tongo, amtwi hai je nijini script kwrwi. Jodi amo sai tongmani khe ang thanks samani amo tatal, amo wngkha thokokmani borokno, amo wngkha teibo swklwknani lamao thangwi tongo. O je murkho borok, chini borokrok thokokjagwi tongo, tamo wngkha script kwtal swnamnani, swnamwi nwng already master degree khlai tongo Roman script bai, PhD paijak, pai thangkha. Nwng bono script kwtal swnamwi tamo wngnai? Tai hajar bosor kwlwgwi thani. Nwng buphuru bono swnamkha, buphuru develop khe, buphuru swrwngkha, buphuru porikha. Amo hai tai uansukmung chikon, uansukmung hamya ang society o nukya kho. Nongni media ni bisingtwi nok je question swngkha, chwng aboni clarification dibano. Chwngbo tabuk tei kaisa nongni media ni bisingtwi CM no, Chief Minister Manik Saha no kaisa question khaio. Bo jephuru dentist pori phaikha, medical, bo khe aphuru Roman script bai de pori naki Bangla bai de pori hai norok amo kisa bono swngdi. Bo Roman script bai niji pori phai je tini doctor wngkha. Bo khai niji sikhito wngwi tabuk chini borokno khe bo sikhito khainai tongo, omoni chwng birodh khaio. Bo je uansugwi tongmani chini language tenguage chwng amo ulo. Chwngno tabuk Roman script chwng nango, chini clarification a jagao no chwng bini thani bo sano, bo ki agi tamo bai pori hai, bo bo amo uansukma dorkar. Hwnkhe norok Delhi o thangwi je CBSE board ta kaisa tam board bai jani malaimani CM ni kok bai. Omoni mane borok positive, norokno positive kok rwi bo tangwi taisa next choba khlai tongkha norok. Je wngnai hinwi saibo. Choba to naidi chwng khai thangna nangnai. Borok to chini norok saimano borok chini bosongni kaham kwrwng naiya, hamkrai naiya. Aboni bagwi no to tini chwng aswk bosor chini slai okra chakra thangnai rok aswk din choba khai. To chwngbo choba khaina nangnai jeswk din maya sak. Chwng jodi manliya hinwi nogo aswk tongkha khe borok teibo chwngno impose khainai. Acha, Delhi thangmani ki obo ki borok gosiliya da bobo hai abo? Delhi o jeta norok malaimani abo bobo hai abo? Actual abo bobo. Delhi o chwng thangmani wngkha abo chini nijini initiative. Karon chwng thanai bisiro 2000, ang muitu tongkha 2022 o chwng TSF ni wngwi already email khlai rohorjak CBSE o. Chairman no aphuru chairman tai khoroksa bwrwi, khoroksa tongmani. Hwnkhe Guwahati bo rwjak. Ama kheno email o rohormani. Hwnkhe aboni yagulo chwng uansukha, TSF chwng uansukha, TSF rok bo uansukha, chwng malna nango. CBSE ni chairman bai malna nango. Kok salaina nango, face to face discussion khlaina nango. Discussion khlaiya khe bujiya. Hwnkhe haini bai chwng personally chwng chairman bai malaikha TSF, chwng separately malaikha. Malaimani yagulo chwng discussion khlaikha. Discussion khlaimani yagulo chwng joto annexure nangmani, document nangmani chwng bono produce khlaikha. Chairman bai chwng kok salaimani yagulo chairman ni, chairman agi a kok rok saimaya, kintu chwng rwmani yagulo bo naikhe bo chwngno nini annexure rok rwi kwlangdi hinwi sakha, thepajak sakha, chwng bono kwlangjak, bo bujinani chaitokha, bo bujikha. Hwnkhe hai phano chwng poito khlaio je CBSE chairman positively nathung, chwng hai phano je tabuk chini andolon chwng khlaina thanai je chini o je question paper amo print khlaijakya sak Roman script bai, aboni twi chwng andolon khlai thanai. Chwng chini andolon no mwthakya. Kintu chini phasingtwi chwng try khlai tongo. Bahai khe solve solution khlai mano. Abo chwng chaitogwi tongo. Chwng chaitokya wngya. Chaitogwi tongo. Ani bai, aboni bai chwng CBSE bo thangmani. Mane just discussion ni bagwi se thango. Discussion chwng memorandum rikha, karon chwng saka bono je question paper discussion simi ya, karon chwng bono bujuna nangnai. Question paper je 10 and 12 board examination CBSE ni je conduct khlaimani, abono Roman script bai print khlai di hinwi chwng rio. Demand khlaimani. Hwnkhe tai bono chwng bujukha. Tam bagwi na. Exam to taklai simi ya. Exam to every year no tongnai. To amoni bagwi no chwng thang. Taklai ya khe khali phano wngthu, khali ya khe 10 khali phano wngthu. To phano chwng khlai no yakarnai. Hwnkhe norokni choba jeto nukmani, every year no sana thangkhe norok mane choba le khailaio. Hom dodom khe thamchi phunuk jesa phano ta tyre rok sokchaui. Norok bwthai maya sani tangwi rosa nailai always no CM ni kok eba jesa haphang ni kok bai no. Na, chwng to chini choba rosai nai ya kho, rosai ya. Agini choba rok bo norok atwi kheno rosai khibo. Agini choba bo chwng rosai ya. Naidi chwng nai nai khe khe 2022 ni simi, 21 ni simi, 2021 ni simi tabuk jora agi bo khai tongo. Agi chini senior rok onek khlai thangkha. Chwng aboni yagulo chwng 2021 ni simi continuous, continue khlainai chwng tabuk jora khlai phai tongo. Hingkhe aro chwng chobano rosai no amo to wngya kho, khlai no tongo. Hai phano je nokni je swngmani ang bujikha, ang bo tini khaio, khwna khaiya, tini khaio, khwna khaiya, mani kok si. Amtwi ya chwng andolon khlai tongo, chwng proti bosor khlai tongo. Amo hai kheno chwng khlaima hai oino civil society tongnai rok, oino Tiprasa luku tongnai rok bo khlai khe teibo hamkamu, hai kheno manju lai khamu teibo andolon. Chwng to khlai tongo proti bosor, chwng khlai bo thanai. Okay. Acha, Kokborok je tabuk je norok Roman script bai sanwi tongo. O Roman script bai santani tabuk 8th schedule o dathani salsa, tabuk Roman script bai norok Kokborok manthang bo salsa jwngjal achainai. 8th schedule o haptani. Abo samale bahai rok nong thani borok tong. Mane bujikha, mane 8th schedule bai jodi Kokborok sikha khe, Roman script bai, Roman script bai Kokborok sikha khe, 8th schedule hapkha hinkhe. Roman script bai hapkha khe. Mane Roman script bai jodi norok jodi 8th schedule o hapkha hinkhe, amo salsa, mane 8th schedule haptani jwngjal achainai. Jodi Roman script bai sikha khe, mani kok da? Hapkha hinkhe se. Hapkha khe. Mane